Ei khawvel ngirhmun enin COVID-19 leiin biekin hai inkhawm thei lovin lockdown tiin sawrkarin a puong a. Amiruokchu Vawngzawl Presbytery PYF haiin remruotna ṭha tak Pathienin an hmangtir a, YouTube channel hmangin ṭhalai thupui hai hril tlang thei dinga ei hang um hi lawm um ei hang ti a. Ei Pathien chunga le ṭhalai hai chunga lawmthu ei hang hril a. Chun vawisun kei laia hrat naw tak el khawm hi hun hlu tak mi hang pek hi lawm um ka hang ti a, ka lawm ruol ruol huphurna ka nei a san chu ei thupui hi ei hril zo hne naw ding a ni leiin, amiruokchu Pathien ringsanin hi thupui hi ei hang hril ṭan ding a na. Ei thupui ding, Isu Krista inchikna put. Thupui, ṭhalai thupui Isu Krista inchikna put. Galati bung 6 chang 17 a na. Chu thupui a inthawka ṭhe nawi chun Isu Krista inchikna puttuhai chun iengkima lungawina an nei hlak, vawisuna thupui ei ngaithlak ding a nih. Ei thupui ei hril hmain Pathien kuoma ṭhangpuina tawite lang nei ṭawngṭai ka tih. Iengkim thaw thei kan Pa kan Pathien, i thu dum tak vawisun chen kan la hang dawng a. Hi program siema umhai hmang thei dinga hun ṭha mi hang siem pek lawm le ropui kan ta, lawmthu kan hril che. Tam Lalpa, vawisun hin tuta hun hin hrat naw tak el ni lang khawm, nangma thuhai Isu Krista inchikna put ti thupui hmangin kan hril tlang ding a na. Kan hril sung hril suol lo dingin kan lei kan hmur iengkim el nangman mi hmang pek dingin mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Ei hril tang khan ṭhalai han remchang tak ela YouTube channel hmanga thupui hril tlangna an siem hi lawm um ei ti naw thei naw, ei lawm em em a. Pathienin an rawngbawlna hi ṭhuoi pei a ta. Inchikna ei ti hi ieng am a na, ei subject ei lut hmain lang ngai, lang hril tlang inla. Inchikna ei ti reng reng chu thil hriet theina dinga inchik. Mani ta ngei a ni ti hriet theina dinga inchik. Chun tienlai chun suokhai hi an puhaiin inchikna an siem pek a. An bawka dam, an zakuohai damin an ziek pek a. An hriet theina dingin, anni khawm suok an ni ti khan an hriet theina ding khan inchikna an siem pek hlak a nih. Vawisuna ei hril ding hi inchikna ei ti ruok hi chu pentuia ziek ni lo, bo nawk el thei ni lo, Isu Krista thisena inchik. Ama naupa Isu Krista thisena inchik ei ni ti kha ei hang hriet dingin ei hang nuom a. Isu Krista thisen thienghlima inchik ei nih. Tirko Paula hin, ka taksa hin Krista inchikna ka put ta si a, a ti hi. Mithiemhai hril dan chun, tirko Paula hin a taksa ngei khawmin Krista leia a tuornahai, vuoknahai, pansenhai khawm hi a lo put ve a nih ti hi ei hriet thei a nih. Chuleiin chun khawvel thila insukbuoi ta lovin, khawvel thilin mi sukbuoi ta naw raw se. Ka taksa hin Krista inchikna ka put ta si a, a hei ti a nih. Chuleiin chun Krista inchikna puttuhai chun khawvel thila, khawvel inhawi chenna a, khawvel thlakhlana an nei ta naw a. Inchik an ni tak lei khan, an chiktu kha an hriet zing hlak a, suol laka, thil ṭha naw laka an invenghim thei a nih ti kha ei hang hriet dinga poimaw em em el a nih. Chuleiin chun eini khawm inchikna puttu ei ni ti kha hrein, ei taksa, ei ninahai hi nuom el a, khawvel inhawina chena hmang ding ei ni ta nawh. A mi inchiktir, a mi inchiktu hi Isu Krista, beramte hmel hem lo thisena inchik ei ni tak leiin, ei taksahai hin Pathien ei inpak a, Pathien ei chawimawi ve ding a nih ti hi ei hriet dinga poimaw em em el a nih. Ei subject Krista inchikna puttuhai chun iengkima lungawina an nei hlak. Bible chang reference an mi pek, ang ti mei ta, a chang ang hin, ei thei ang angin, hril tlangna ei hang nei ding a nih. Sam number 37, chang 1 a inthawka chang 6 chen hi a hang ni a. Pathien thu lo ngaithla ngei ei tiu. Thil ṭha naw thawtuhai leiin insuklungngai nuom naw la. Thil indik naw thawtuhai chu inhnar bawk naw rawh. Hlona angin vui vak an ta, hringhai angin rem vak an tih. Lalpa chu ring zo la, thil ṭha thaw rawh. Hi rama hin cheng la, a hausakna chu tlan rawh. Lalpa chun lawm la, chuongchun i lungril zawnghai chu pêng a ti che. I um dan ding chu Lalpa chungin nghat la, ama chu ring bawk la, ama inthawp pêk a ti che. Ama chun i felzie chu var angin insuoktir a ta, i thiem changzie khawm chu sun chang lai ang elin. A thu i hang tiem chu Lalpan ei chan seng a mal mi sawm pêk raw se. Hi lai chang Sam number 27 hang tiem hin, inchikna puttuhai le put nawtuhai chieng takin hriet theiin a hang um a. Krista inchikna puttuhai chan ṭhat ding dam, inchikna put nawtuhai chan siet ding dam, fel takin ei hang hmu thei a nih. Thil ṭha naw thawtuhai le insuklungngai nuom lo ding, fel naw taka thawtuhai khawm inhnar lo ding, chuonghai chu inchikna puttuhai an na. Chuonghai chu inchikna put nawtuhai chu hring angin, hlona angin an la vui ding a nih ti hi chu ei Pathien thuin a mi hril a nih. Chuleiin chun Lalpa ring zo ei ta, hi rama hin inchik ei ni tak lei khan, hi rama hin chengin thil ṭha thawin ei um ding ti kha ei hriet dinga poimaw em em le a nih. Ei um dan ding po po, Lalpa inchiktuhai chu Lalpan kawltir ei ta. Ama khan ei khawsak dan dinghai iengkim el kha ama ei ring zo phawt chun, a mi inchiktir, a mi inchiktu khan a mi thaw pêk ding a nih ti kha ei hriet dinga poimaw em em le a nih. Chun ei chang zing, ei chang ding dan, ei um dan dinghai po po khawm inchik ei ni tak lei khan, kha kha mi inchiktirtu khan iengkim el kha a mi ṭhuoihruoi ding a nih, a mi umpui ding a nih ti kha ei hriet dinga poimaw em em le a nih. Miin Pathien a nei a, Krista inchikna a put pha chun ama thuin a um thei ta ngai naw a. A inchiktirtu, a inchiktu thu thuin a um hlak a nih. Thil ṭha naw thawtuhai lei khan an suklungngai nuom ta naw a. Fel naw taka thawtuhai lei khan an suklungngai nuom ta naw a. An hnar bawk naw a. Inchiktu, ama inchiktu kha a hriet zing leiin, a inchiktu kha iengkim thaw theitu a ni leiin, ama khan a um zing hlak a nih. Thil ṭha thaw dan ding ngaituoin, chapo taka umhai khawm a nuom ta naw a. Fel naw taka thawtuhai inhnar lovin, ama le Isu Krista, ama inchiktu ta dingin a hun tam lemhai a hmang hlak a nih ti kha ei hang hriet thei dinga poimaw em em el a nih. Chun chang refer Sam, Thuvar bung 30 chang 8 hang en nawk ei tih. Keima inthokin indik nawna le khelhlip mi la hmang pek dai la, a dai rawh. Hausakna iemani, pasienna amani khawm mi pe naw la, ka mamaw ang chauin buin mi chawm rawh. Zake naupa Angurin Thuvar ziek a hang ziek hi a chieng em em a, ama hin chu inchikna a put ti kha a hriet chieng a, a inchiktu kha ama Isu Krista a nih ti kha a hriet chieng leiin hausak khawm a nuom naw a, rethei taluo va um khawm a nuom naw. Ama a dit em em el chu iengkim ela ama ta dinga, ama a dai zie ching e ding thei char khan malsawmna mi pe rawh tiin Pathien kuoma khan malsawmna a hni a nih. Eini hai rawi ni inla chu iengtin am ei ti ding, hausakna khawm kha ti ngei ti, kha khan ti ngei ti, hausak hai kha. Ama hin chu hausakna khawm mi pe naw rawh, retheina khawm mi pe naw rawh. Keiman ka hne ding char, ka phu tawk che hin mi chawm lem rawh a hang ti hi ngaituo tham a nih. An duam naw em em, inchiktu kha hriet chieng em em el a nih. Chuleiin chun vawisun hin ei ngaituo dinga poimaw em em el chu, khang rethei taluo ni lova, hausak taluo ni lova, hausahai ta ding chun, hausahai kha vanram fe naw ni hai ei tin, inchik a ni naw tina a ni naw. Amiruokchu hausakhai kha, sum ngainatna hla luttuhai chu ta ding chun, inchikna an nei tak naw leiin, hausak taluoin mi siem naw rawh. Keima ta dinga hun tawk charin mi siem lem rawh a hang ti hi ka ngaituo a, a ropui em em el a nih. Chuleiin chun keima dinga hun tawk chein mi chawm lem rawh, a hang ti a nih. Thlarau a hausa si lo a, taksa hausa hai chu mi lungsiet um, mi pasie, inchikna chang lo tuhai chang le ni ding a nih ti hi ei hriet dinga poimaw em em el a nih. Mihriema hausakna ringawt chu tangka sum ngai le suol tinreng bul a nih, ei Pathien thuin a mi hang ti a. Chuleiin chun a ngur, thuvar ziektuin ei ti ang hin, eini ta dinga hun tawk che Pathien khan a mi chawm ding kha ei mamaw a nih ti kha ei hre ngei ta. Ama ta dinga suol tieng panga thlu lova lampui indik ei hraw theina ding chun, ei hun tawk che a mi chawm ding khan Pathien kha iengtik lai khawmin ei ngen, ei hni a poimaw em em el a nih. Chun Luka bung 3 chang 14-a hang lut nawk ei tih. Sipaihai khawmin a kuomah, "Keini ti ieng am kan thaw ding?" an ta, an indawn a. Ama chun an kuomah, "Tukhawm inṭhiin amani, indik naw taka intumin amani, tu tangka khawm la lui naw unla, in hlaw lungawi ro," a ta. Luka zieka ei hang hmu chun, mani chan tawka lungawi thei ding, mani chan tawka um ding, mani chan tawka innghat ding ti ei hang hmu thei a. Tulai khawvel ei fe dan chu, a nei nei pa, a thaw ṭha pa, poisak nei lo hai, a thaw ṭha pa, mi rethei hai deusawin, mi hnuoihnung hai deusawin, hun ei hang hmang a, ei nei a mi, an nei laia mi hai khawm lak pekin, an fak hai khawm hung la pekin, fak khawm kha ei chak hiel ta a. Tulai khawvel ei en chun a makin a rapthlak ta em em a. Eini ram sunga khawm ei hang en a, scheme hung hai en reng reng chun, a rethei hai chan ding kha a thaw thei thei, a leader hai an hang lak a, an hang nei zo ta a. A rethei hai kha chu rethei pei, khang anga chan se peiin an hang um pei ta a. Chuleiin chun lai sunga ei hang hmu hi, tangka khawm la naw unla, in hlaw khan lungawi ro, mani chana lungawina, mani chana ei hmu khan lungawi thei ta lo ni. Ei chana Pathienin a mi pek a khan lungawi thei ta lo ni. Mihai chan ding khawm va lak pek, mihai chan ding khawm va hnar a, mihai fak ding lai khawm va lak pekin, khawvel hin, khawvel hi hmang an ti ti hi hriet thei nuom. Hienghai po po hi ei ngaituo chun, mani a inchikna nei ti inla khawmin, ei thupui chun Isu Krista inchikna puttuhai chun iengkim an lungawi hlak, lungawina an nei hlak hang tina. Lungawi thei ta lo hai chun inchikna hi an put a maw ti thei dingin ngaituo theina hung um a nih. Ei khawvel fe dan ei en chun a rapthlak ta em em el a nih. Midang hai va lak pek a, an chang ding hai khawm chang pek a, khawsak tak dam kha ei hang ni ti kha ei hriet thei a nih. Mani chana lungawina hrim hrim nei ta lo. Mani chana khan a ni e, midang hai khawmin chan ve hai sien a ti hai khawm kha nei ta lo. A hminga inchikna puttuhai ning an ta. Krista inchikna puttuhai chun chuong ten thaw ngai naw, midang an inken hlak a, an fak ding hai midang an pek hlak a, anni chan ding ne, anni chan ṭhat nekin midang hai chan ṭhan an siem lem hlak a nih ti hi ei hang hriet thei a nih. Chuleiin chun ei ngaituo dinga poimaw em em el, ṭhalai rama khawm hin eini neka chau lem, eini neka hrat naw lem, eini neka thaw thei naw lem hai ṭhangpuia sawmdawl ding ei ni ti kha ei hriet dinga poimaw em em a nih. Khang a deusaw zawnga ni lova, khang anga a va hmusit zawnga ni lovin, an thaw thei naw hai va ṭhangpuia, an nei naw hai ei thei anga va pek a, khang hai kha Krista inchikna puttu ṭhalai hai lai hin hang tam pei inla, hang pung thei na ti hi nuom um em em el a nih. Min inchikna put phat phat chun, inchikna puttu hai chun an fak laia mi, an nei laia mi hai khawm, mihai, pasie hai ta dingin an pek suok hlak a nih ti hi chieng takin ei hang hmu thei a nih. Chuleiin chun vawituk ei ngaituo dinga poimaw em em el chu, Krista inchikna puttu chu iengkim an lungawi hlak. I chana khan i lungawi am? I lungawi naw chun inchikna i put naw ning a ti, ngaituo ṭha ro unau. Mani chan senga lungawi thei dingin ei ngaituo dinga poimaw em em el a nih. Timothe thawn khat, bung 6 chang 6 hin hang tiem nawk ei tih. Ei thupui, ei hang hril a, fun khawmna khawm ni bawkin. Timothe thawn khat bung 6, chang 6-a inthokin chang 8 chen. Pathien ngaisak i lungawina ṭhang chun hlawkna nasa tak a ni hrim a nih. Khawvela hin iengkhawm ei lutpui naw a, iengkhawm ei suokpui thei bawk nawh. Nisienlakhawm fak ding le sil ding ei nei phawt chun, chuongahai chun lungawi ei tiu. Hi hin ei thupui a hung fun khawm a, a fun khawmna khawm hang ning a tih. Pathien ngaisak i lungawina ṭhang chun hlawkna nasa tak a ni hrim a nih. Pathien ngaisak, a ngaisak ringawt kha ni lovin, lungawina a ṭhang am? Pathien i ngaisakna khan, Pathien rawng i bawlna khan lungawina a ṭhang am? A naw lungawi lo ṭhet ṭut a, hlim lo ṭhet ṭut a, rawngbawl am i nih? Pathien sinthaw am a nih ti khawm kha ngaituo dinga a poimaw em em el a nih. Iengkim el ei thawna hin lungawina ṭhang sa a, lungawina nei a, a lo harsa deu khawma lungawina nei a, ei thaw ding a nih ti kha a min hriettirin, a mi hril a nih ti hi hang hriet thei hang nuom a. Hi chang hin ei thupui iengkim el hi a fun khawm vawng a. Khawvela hin hlun sang ding tu khawm ei um nawh. Iengtik ni amani, iengtik ni amani chu ei Pa ram tieng ei la fe ding a na. Thlak hla ding khawm ei nei nawh. Khanga zuk thlak hla ding iengkhawm khawvel, iengkhawm ei lupui, iengkhawm ei suokpui thei bawk nawh. Thlak hla ding ei nei, ei chana khan, sil le bel ei nei, ei chana khan ei lungawi ding a nih ti kha ei hriet dinga poimaw em em el a nih. Chuleiin chun ngaituo ṭha ngei ei tiu. Mani chana lungawi thei lo ni um el am? Ei Pathien ei biekna hin lungawi lo ni um el am? Pathien ngaisak i lungawina ṭhang chun hlawkna nasa tak a nih ti si a. Hlawkna nei ding khawmin Pathien kha ngaisakin, i ngaisakna khan i lungawi am? Vawisun chenin harsatna rinumna ei mi tuom vel ei ti a. Ei hni dik naw leiin malsawmna ei dawng naw a. Ei hni dik ngai naw leiin. Chuleiin chun Pathien ngaisak a, lungawina ṭhang a, hlawkna nei ding chun ama a innghat, ama a inpek zo, iengkim el kha ama a innghat a, ama a um kha a poimaw em em el ti kha ei hriet dinga poimaw a nih. Khawvela hin iengkhawm ei lutpui naw a, iengkhawm ei suokpui thei bawk nawh. Nisienlakhawm fak ding le sil ding ei nei phawt chun, chuonghai chun lungawi ei tiu. Khawvela hin iengkhawm ei lutpui nawh, iengkhawm suokpui ding ei nei nawh. Kut ruokin ei hung a, kut ruok bawkin ei fe nawk ding a nih ei Pa kuom tieng. Chuleiin chun ei thaw thei ei nei nawh. Ei chana hin lungawi ei ta, ei chana hin lungawi takin ama zung ei ti. Lungawi taka ama zui chu a ṭha tak a nih, hla siemtu nei tiengin. Lungawi taka, Pathien ngaisak a, lungawi taka ama zui kha ei thaw dinga poimaw em em el a nih ti kha ei hang hriet dinga poimaw a nih. Chuleiin chun hi thungaituhai po po elin Pathien ei zuina, Pathien rawng ei bawlna hin lungawina ei nei am ti kha ei ngaituo dinga poimaw em em el a nih. Lungawina nei loa, taksa a nuoma a hming ringawta thaw ei ni chun mi po po laia mi vangduoi, chan vangduoi tak ei ni ding a nih ti kha inhre ngei ta. Lungawina neiin Pathien ngaisakin ei khawsak ding ti kha ei hriet dinga poimaw em em a nih. Chuleiin chun vawisun hin inngaituo thar ei tih. Ṭhalaihai khawm ni inla hi ngaituotuhai po po elin inchikna, Krista inchikna neitu ei ni ta lei hin iengkim el ama hi lungawi taka ama zuia, ama ngaisak ding a nih ti kha ei hriet dinga poimaw em em el a nih. A thu ei thei ang ang hril chu Lalpan ei renga ei chana mal mi sawm pek raw se. Amen.